Hi sathi khan, moi aji Cathedral visit kuribole ahi ase. To bishi sal piche te moi bi ahina ase. Aro moi aji dikhi toh bishi develop kuri toh dikhi ase. To aro last tak sai dibi. Etu Kohima la town ase. Dangor ase de jaga toh. Kohima te toh chotu nahoishe etia toh. Bishi dangor ho ja ase. To bi bitor te jaina visit kuribo, compound bitor te jaina. Yate phane main gate ase. Gari para ahile toh yate phane para ahibo. Aro manu la rasta toh bishi ase. Sabi. Bishi dangor ase. Aro hawa mari na camera khichibole bishi diktar pai na ase. Sai thaki. Aro etia under the construct process ja ase. Etu kunba khan toh repairing kuri ase aro kunba khan toh notun notun bana ase. Etia takhan banai khotom hwa nai. Moi bishi deri piche te ahishe. To etia toh poila saile toh etia toh bishi develop ho ja ase. Sai thakibi. Tate first starting jaina, tate para jaina visit kuribo, sai thakibi. Ghor bana ase. Etu Cathedral Way of the Cross, etu Isor statue banabole ghor banai na ase. To etia process ja ase. Oh, tate opor uthi jabo. Statue dangor ase. Mother Mary. Etu piche phane ase. Side phane tu enika ase, back side te. Takhan la main foundation back side te. Sabi. Bishi masti ase. Sabi, moi ekta dikhai dibo aro. Etu la opor te jabole paribo na nai sabo. Manu jabole pare. Etu bi chabi lock kurina ase. Yate para ghushile opor jabo. Sabi. Eman dangor ase. Etia toh niche jaina visit kuribo. Moi dikhai dibo. Yate para ekta ghushi jai. Etu church bitor te gate ekta ase. Yate aro takhan phul eman bhal para pali na ase. Sabi. Yate ase enika. Aro moi back side te para ahina ase. Tate first jaina. Aro etu ase main gate. Gari ahibole paribo yate. Gari ahila toh yate ekta he ase gate dangor wala toh. Toh alak khan toh manu ghushila toh jaga toh bishi ase. Etu bi gari ahila ekta he ase. Ghor toh eman sundor sundor banai na ase. Poster khan. Aro sundor ase de. Takhan bhal para maintain kurina ase. Kun kun visit kuribole mon ase, ahina visit kuribi. Gate tu always khulina rakhina ase takhan. Ene visitors khan kun kun visit kuribole mon ase, ene open bi ase etu. Etu sabi. Poster bi bhal para rakhina. Aro Mother Mary statue rakhina ase. Aro moikhan etia uthibo yate. Rasta tu bishi ase. Ja aha la. statue dangor ase de. Yate main gate, main gate nahoi toh. Side wala ase. Side te. Main gate toh tate finish. And main gate toh tate finish ase. Mother Mary statue ase. Sundor ase de. Wow. Aru yate phale dikhai dibo. Sabi. Moi tate jaina dikhai dibo. Oh, side phale jaina visit kuribo father la ghor te. Na father la ghor te na ghor ase na najane moi bi. Etu oh niche bi jaina sabo. Chalo, let's go. Thik ase. Aro niche phale pathabo sabi. Enia jai ase aro. Etu gari la rasta ase. Opor phul bishi ase, flowers. To jaina sabo. Building bi moja moja ase wa. Golden Jubilee Hall. Sundor ase toh. Acha, etu bi building dangor ase toh. Moi etu dikhi na ase. Golden Jubilee Hall. Yate para loise naki? Moi poila ahibole pare nai. Chalo, yate para uthibo. Thik ase. Flowers khan bishi ase. Dikhai dibo. Aro ena ahile toh yate ki ki saman lobole mon ase yate para kinibole paribo. Christian la ki ki rosary khan, Bible khan, aro hymn book khan. Jaina visit kuribo, chalo. To jai jabo. Oh, bishop la house ase to, board te likhi na ase dangor. Bishop house, bishop thakibo nai. Bah, building tu dangor dangor ase de. Oh. Etu jaina sabo. Etu wave to cross. Aru to station station la Isor kina dukh pai. Etu la statue rakhi na ase. Sabi. Sundor ase toh. Aru etu phale. Aru station duita ase etu. Tai cross thala. Aru etu ase Jesus giri la toh. Aru etu khan toh etia under the construction ja ase. Takhan banai khotom hua nai, etu karne enia rakhi na ase. Etu khan sob banai khotom kuri piche te bishi sundor hobo de. Etu ghor enia banai na ase. Toh tate furniture ase. Station 14 tak jabo etu ghor toh. Count kurina one para start kurina 14 tak jai station. Aro aji toh eman silent ase, kun bi nai. Opor te ekta duita ase manu. Aro mistri khan kam kure. Aro father sister khan school te duty kuri ase. Etu full ase. Aro bitor te ghushibole napare na ase. Kile mane chabi lock kurina ase. Aro etu hi ase. Sob sai khotom hoise. Etia toh jai jabo ghor te. To kun kun la video sai thakise, bishi thanks koi di ase aro.